Tere sõbrad, kes ei ole tähele pannud, siis meie saated on juba mitu aastat meil on 4K's. Sa oled tähele pannud? Asut öeldes, mul ei ole nii kiiret internetiühendust, et 4K's vaadata. Aga ma olen tähele pannud küll. No vaat siis. Mina tegelikult ei ole tähele pannud, aga kui te vaatate sealt YouTube'i settingutest valite 4K, siis on võimalik vaadata kõiki asju palju ägedamalt ja sellest me täna räägimegi. Ja meie ei istu siin, noh võib tunduda, me istume siin just kui nii sama, nagu me tavaliselt istume. Tegelikult siin ei ole, vaid me vaatame 4K telekat. 4K telekat, mis on erakordselt suur. Tegemist on Samsungi ühe kõige ägedama telekaga täna. See on peaaegu tippmudel. Mingitel segastel asjaoludel see küll ei ole päris tippmudel. Ehk see on siis üks aste allpool Samsungi tippu. Aga mis sealt puudu on? Siit on puudu üks number, sest et kui tippmudel on JS9005, siis see on meil 9002. Ja see on 1000 eurot odavam, kui tippmudel. Päris suur vahe. Tõsi, ma ootan nagu küsimust praegu selle peale, et palju ta siis üldse maksab. See oleks nagu loogiline küsimus siin. Või... 2000. Et kas on võimalik, et on poole odavam? Ilmselt ei ole. Ma arvan, et on umbes siis 3 korda kallim. Näiteks võiks olla. Ei ole. Tegelikult on hoopis 5500 eurot siis antud televiisor. Ja, et siis see kallim on 6000. Jaa, ma sirvin siin parajasti artiklit, mille ma võin öelda saladuskatel digis juba, ilmselt saab seda ka lugeda, kunagi me selle tegime, või isegi mina tegin, tahtis jääda tagasi hoidlikuks sellest samast televiisorist, mille ees me istume, ja seal ma olen just kirjutanud, ma vaatan, et 1000 eurot on see vahe, ja siis tippmudel on JS9500, muide, ma isegi valetsin enne, ma ütlesin, et see on 9005, ei ole, see on 9500, mis on siis vahe sellel tippmudelil ja siis mitte tippmudelil. Ma ei saa nagu aru, kuidas saab olla üldse nagu 6000 ja 5000 nagu noh, mingisugune vahe. Nagu, et mis see... Vahe on selles, et vanasti kui, noh vanasti on see suhteline mõiste praegu osa inimesi mõttes kohe heldimusega kineskoop teleka peale, kui ma ütlesin vanasti. Ma nii vanasti ei mõelnud, ma mõtlesin ikka seda vanasti, kui olid siis nagu LCD telekad, mis on ka täna. Nendel oli teatavasti kahte tüüpi valgustus, see taustvalgustus. See, mis siis noh, pildist läbi kumab, et me näeksime, et üldse pilt on. Sest teatavasti LCD ekraan ise valgust ei kiirga. Siin peab olema selleks mingi valgusallikas, eks ole. Ja enamasti see valgusallikas on siis teleka külgedel. Nii nimetud edge LED. See on see valgusallikas, mis on teleka külgede peal, kumab siis läbi selle pildi ja valgustab siis ühtlaselt kogu pilti. Ühesõnaga, see on üks telekas. Ei, no asja, ma jõuan oma jutuga sinna nii, et see serva valgus või siis edge LED põleb kogu aeg. Selles mõttes, et ka siis, kui ekraan on must. Aga... Okay. Niin, siis piksel on mustaks kerratud. Jah, piksel on musta, ei lase seda valgust läbi, aga valgus põleb. Selle asja miinus ongi see, et kui meil oleks nüüd tuba hämar, meil siin tuba ei ole hämar praegu, siis tegelikult kumab läbi. Ja tegelikult on nagu taust natuke hall, aga siis ägedam ekraanitehnoloogia või taustvalguse tehnoloogia on niinimetud direct LED. See tähendab seda siis, et see valgusallikas on jaotatud erinevate LED-i punktidena või maatriksina teleka taha. Et mitte külgede peale, aga taga. Ja see taga olev LED-valgustus, seda on võimalik siis lülitada välja piirkondade kaupa. Ehk et kui ekraan on must, siis see ei põle. Ja see tähendab seda, et siis pimedas vaadates pimedad kohad... Reeglina tavaliselt juhtub see olukord erinevad filme vaadates, kus on siis see mõõt on 16:9. Nii. Ja siis on üleval ja all on üks mustad ribad, mis nii. Ka nagu kumavad. Ja sellisel juhul lülitaks need välja. Jaa, lülitaks need välja. Selle nagu miinus on mõnikord see, et võib-olla täpselt see aru, et kui on mingi mustad inimesed aga mustas toas, eks ole, et seda võib-olla ei teegi vahet, et lülitab inimesed välja. Aga põhimõtteliselt on see, on siis nagu see kallim ja selline täna juba väga haruldane ekraanitehnoloogia tüüpi, et see on siis sellel Samsungi tipul. Ehk sellel on siis, sellel siis äärtest valgustus. Äärtest valgustus, just. Aga sellel... see õigustab seda 1000 eurot küll. Tegelikult õigustab küll, jah, sest see annab ausalt... Sest mulle meeldib, kui selle... must on must, mitte just. Hall. Et see on siis nagu see päris tippude tipp, eks ole. Ja see on tegelikult, Samsungi ei ole siin täna erand, et kõik firmad on läinud juba sinna nii otsapidi, et see direct LED ongi ainult täitsa nagu tippude tipul. Et väga vähesed mudelid sellega on, enamik on kõik siis see serva LED, mis on natuke hall. Ja siis aga... OLED jäi kuskile sinna minevikku? Siis... No OLED jääb ilmselt ikkagi tulevikku, sest et täna OLED telekad on juba olemas, aga... Lihtsalt väiksemad? Ei, need ei olegi väga palju väiksemad, nad on ka samas suurusjärgus juba, aga meil need siin lihtsalt ei ole praegu võtta. Või ka hind on siis teisest suurusjärgust? Hind on natuke teisest suurusjärgust, jah. Et LCD on ikkagi odavam, aga täna meil on võtta siis just nimelt see sama UHD, eks ole, Ultra HD. Ja
Et siin puhul ma näen, et siin on veel nagu S ette pandud, see on siis nagu stands for Samsung. Ei, see on super. Super. Okay. See on super. Miks ta nüüd super on? See on ilmselt lihtsalt mingi miljon tehnoloogiat. Veel lisaks, et Samsung on seda kuidagi brändinud, et see on siis super uhad. Tegelikult siin on nagu bränditud õigesti, et see just kui ei ole 4K-tele, vaid see on ultra high definition nagu. Jah, no võib ka nimes. Et see on 4 korda HD, siis aga 4K on siis natuke suurem külje peal siis. Et 4K on siis natukene üle 4000 ja 2K on tegelikult natuke üle 2000. Me räägime horisontaalsetest piksitest. Ja siis ridade arv on vastavalt mõlemal sama, eks ole. Et kui Full HD puhul on 1080, siis UHD ja 4K puhul on see 2160. Et 4K ju tegelikult siis nagu on selline kinoformaat, eks ole, digital cinema, mis iganes sõna edasi, aga ta on 4096 mul on välja. 4096, just nimelt, et ta on 21.9. Mm-hmm. Ehk et UHD-l on siis pikseleid 3860. Just. Ja. Antud juhul siis... Ei, 3840. Jah. No kaks korda 1920, eks ole, et sellised keerulised matemaatilised tehted. 3840. Meil on muidugi selle kohta siin graafik. Jah, meil ei ole numbrid sinna kirjutud, aga ma üritsin joonistada, et nüüd kui aru saada oleks, et full HD pildist siis 4 korda suurem peaks olema 4K või tähendab siis nagu UHD. Ma kirjutsin mingi valesti siin. No jah, põhimõtteliselt see 4K, ütleme, et see on siis meil UHD, on ju, siis see punane triibutatud osa on full HD, nagu pikslite jaotuses. Siis on seal veel muid osasid. Seal on siis 720p on siis see sinine punktiir, eks ole. Ja siis seal see roheline tagasihoidlik kuubik. See on siis see telekas, mida me vaatame praegu. See on see pilt, mida me vaatame. Ja UHD telekast, eks ole. Jah, see on siis pall SD pilt, kus siis peaks olema 576 rida, kui ma nüüd ei eksi. Noh, analoogsignaali puhul veergusid just kui pole, aga kui ta on digisse konverditud, siis on need 720, nii et Et põhimõtteliselt võib nii öelda siin üldistades. Et reaalselt, kui ma nüüd tegelikult nagu visualiseerida, siis see nurgas oleks selline pisike pilt, mis on venitatud nii suureks. Just, et telekas paneb juurde ühele pikslile 19. Aga miks see on niimoodi, et meil on kõik need seadmed olemas, aga me justkui ei saa seda sisu? See on väga filosoofiline küsimus. Kas on see sama nagu probleem, mis meil tegelikult siin toastena toimub, on see, et lihtsalt on nii palju erinevaid seadmeid, mis teevad kõik natukene nagu erinevad formaati. Nad ei tee kõik 4K-ad. Kui meil oleks kõik kaamerad täna siin 4K-as, siis me annaksime inimestele 4K pildi, eks ole. No pigem on asi oppis ikkagi selles, et... No YouTube'i me saaks üles panna 4K, eks ole. Jah, no nagu ma ütlesin, eks ole, meie saatud juba ammu kõik 4K-as. Just, vabandust. Eks ole, jah. Aga küsimus on võibolla nagu nõudluses ja pakkumises. Kui me mäletame, siis oli see ju mitte väga ammu, kui tuli 3D suure hurraaga. Kõik läks ju 3D-ks. Kas sa võrdad 4K-t 3D? Ma selles mõttes natukene võrdlen, et 3D tundus nagu tollel hetkel selle tehnoloogia jaoks juba päästerõngas, kus leiti nagu mingi uus konks, mida siis üritati just kui tarbija rahakotti visata, eks ole. Ma ei jäänud see sinna nagu hästi pidama, et kuidagi ei läinud see käima. 4K-l on nagu rohkem potentsiaali mõnes mõttes ja tegelikult on selge, et see tehnoloogia ju peab kuskile arenema, sest noh, sa pead midagi tegema paremaks, asi areneb kogu aeg, ilma arenguta nagu polegi midagi teha, et kuidas see uut telekat müüda. 3D puhul ma tahaks näidata seda prügikasti, mis meil on seal tagapool, kus on nagu 8 erinevat prillipaari sees lihtsalt. Jo, see 3D lihtsalt on see prügikastis põhimõtteliselt. Võib nii öelda, et ega täna juba paljud telekad uued, neil ei ole enam 3D tuge, et isegi sellel telekal muidu on. Siin ei tule küll karbis kaasa siis prille, aga tegelikult tekib osta. Et sa ostad siis teise 2000 eurost juurde. Prillid. No ma ei tea, 2000 eurost juba ei osta, aga sa saad nüüd siia juurde panna ja tegelikult ikkagi näitab 3D. Aga see on nagu surnud, aga 4K... No nii ja naa, et 4K ikkagi täna tuleb ja odavamad 4K telekad just uurisin siin natukene maad, et ikkagi teeselda tarkust, on täitsa 5-600 euroga kätte saadavad täna. Ehk et see ei ole sugugi nii, et me praegu vaatame siin sellist 5500 telekat. Vaid sa saad tegelikult 4K teleka väga odavalt, aga seal küsimus on pigem selles, et see on nagu, selles mõttes nagu tõesti erakordselt mõtetu, et teleka tarkvarali jätku ressurssi, et seda pilti normaalselt jooksutada. Et ta nagu siis hakib kuidagi... Jah, see pildi protsessori üle hea, ta ei suuda seda üleskaleerida, seda tavalist SD-pilti, kuhu on vaja neid piksleid juurde mõelda 19 tükki. Okay. Et selles mõttes ei tasu nagu hüpata rõõmust lakke, et 4K on kuidagi nagu metsikult nüüd odav. No lõpuks taandub see ka vaatamiskauguse peale, et praegu meie istume siit, noh, kaugel me istume, aga 3 meetrit, ei me nii kaugel istume, istume ka 2 meetrit.
kui me vaatame seda 65 tollist pilti praegu, mis on siis SD-pilt, mis peaks seal nurgas olema, eks ole, ja see on nüüd tõmmatud siis üle terve selle ekraani, siis me peaksime selle vaatamiseks minema, seal on see nuutlite putka, mille õues on ju kuskil mingi 50 või 100 meetri kaugusel, me peaks tegelikult sinnani minema, et meil oleks siis see, ja, et me enam ei eristaks nagu seda vahet, siis ütleme HD-pildist ja sellest pallisignaalist, aga kui siin oleks nüüd 4K-pilt, siis me isegi võiks minna natukene veel lähemale, ehk et põhimõtteliselt võib praegu öelda, et see on 65 tolline 4K, see võrdub teravuselt Full HD 32 tollisega. Ehk sa võid tegelikult väga lähedalt seda telekat vaadata, ma väidaks, et umbes pooledest meetri kauguselt, sa ei näe pikslit. Okei, sa ei näe pikslit, aga lapsele sa ütled ikka, et kuule, tule kaugemale, ära vaata nii lähedalt. Ma lihtsalt mõtlen, et kas see, noh, et selles mõttes sa võid vaadata kõnni lähedalt, aga kas tänapäeval üldse on nagu noh, arstid nagu või teaduslikult nagu tõestatud see, et see on kahjulik, et ta virvendab nii palju. Ta ei on staatiline, ei, ta ju ei virvenda sadega. Ma väidaks, et seal ei ole mingisugust vahet, et just, kui lähedalt ja kaugelt sa vaatad. Jah, et kui sul on nagu hea telekas, siis lastavad maimud vaatavad lähedalt. Pigem sa võidki vaadata nii lähedalt, et su silmi ei erista nagu piksleid. Mm-hmm. Ehk et kui sa ostad koju täna siis 4K teleka, siis sa peaksid panema nagu kolm istme rida. Esimene on sul 4K rida. See on selline meetri või pooledese kaugusel, kus aastal 65 tollise teleka. Siis teine on nagu full haader ja Blu-ray rida, mis on siis 3 meetri kaugusel. Ja siis 4K või see tavalise teleka rida, no ütleks kanal 2 rida, eks ole. Ja. Seda sa vaatad köögist põhimõtteliselt, no, tuppa. Jah, oleneb, kus su kaugusel köök on, aga see peaks ikkagi olema selline rahuliku, no tõesti, 100 meetrit on ilmselt selge liialdus, aga kui see on 10 meetri kaugusel, see ei ole liialdus. Et mingit mõtet ei ole osta 4K telekat ja hakata sealt vaatama kanal 2 meetri kauguselt. Küll siin ma ütlen ka veel selle 4K heietuse lõppu, et just täna saabus selline lennukas pressiteade, et kui ma ei eksi, siis oli see kujundatud sellises stiilis, et sel aastal osteti 4K telekat 10 korda rohkem kui eelmisel aastal. Või siis UHD telekat. Eelmine aastal osteti 10 ja see kord 100. Aga siis ma siin natukene sai ka uuritud ja siis oli ka teine uudisnupp, mis siis numbrid paljastas, et ja siin on küll kvartalid, et Eestis väidetavalt siis möödunud aasta esimeses kvartalis osteti 65 UHD telekat, aga sel aastal esimeses kvartalis 953. No, kas telekat ostatakse muidu sama palju kui telefone? Või? Tõenäoliselt, neid vist ostatakse kogu aeg, aga siin võib midugi süüdistada ilmselt ka isegi mitte seda, et inimesed valivad omale seda UHD telekat, vaid me oleme seda olukorras, kus sa tahad head telekat saada, siis sa lihtsalt saad selle kauba peale. Okei, sa pead võtma lihtsalt selle. See on tippmudelil täna kauba peale, et näiteks, noh, ma ise olen väga suur sõber Philipsi telekate mudelitel, eriti need 9 seeria Philipsi. Sulle meeldib see valgus. Mulle meeldib see valgus ja ma olen väga fänn ja siin mõned aastat tagasi toimuski siis see sama nagu shift mudeli valikus, et Philipsi 9 seeria, mis siis kogu aeg oli lihtsalt väga hea ja äge telekas, muutuski UHD-ks. Ja selle arvelt pandi ka kohe laksti hinnale otsa. Okay. Et kui sa tahtsid nagu seda tippmudelit, siis sa pidid võtma natuke suurema rahakoti ja sa said selle. Okei, okay, see on nagu selline natukene peale sunnitud nii mõik. Ja nii see on tegelikult täna kõikide tippudega põhimõtteliselt. Sa ei saa enam seda head tippu full HD-n. Aga samas ikkagist nagu seda sisu sa saad vaadata ja ma pean ütlema, et selle teleka puhul esimest korda me nägime 4K pilti paar päeva tagasi, kui me... korraks, jah, et me tegelikult vaatasime ühte Abu Dhabis või siis kus iganes tehtud videot, kus mehed lendasid ja hästi äge oli 4K-s. Ja see ei olnud see pilt, mida praegu... See ei olnud see pilt, mida vaatasime, aga praegu me ei saa seda näidata, sest et millegi pärast, kas on toimunud mingi tarkvara uuendus või mingi asi juhtus... See on spetsialist, demonstreeri. Ma selles mõttes, et ma ei taha seda saateaega nagu selle peale raisata, aga siin juhtus midagi ja me ei saa nagu teile seda näidata enam, sest et interneti ühendus on just küll aga aegane. Ma juhin selle ajal, kui sa siin räägid ja näitid tähelepanu sellele, et see pult on sellel telekal väga äge. Jaa, esimest korda ma pean tunnistama, on ka see pult selline, et see reaalselt nagu just kui töötab ka kirjutamisele, ehk et see nagu toimib. See on nagu hiirekene, vajad siin näppu siis sellise kursori peal ja siis liigutad seda siin peale. See on nagu selline touchplaat. Ja sa tegelikult sa ei pea liigutama isegi näppu seal peal. Just, ja siis ma saan liigutada juba siis sellist saua nagu. Nagu Wii mängukontroller, kui kellelgi on see olemas. Täpselt. Aga näed, et sellise nagu teate võib saada siis... kui sa hakkad... No mis teha, jah? Just aga niisugused asju nagu juhtub. Siin kohal öeldakse, et vähemalt 10 mega peaks olema interneti ühendus alla. Ja parem oleks, kui ta ka oleks üles. Ei, no me kontrollisime, meil siin siiski kiirus on mõnevõrra suurem. Just. Nii et tõenäoliselt sellel telekal on toimunud mingisugune väga kapriisne režiim.
aktiveerunud. Aga sellest me ei nagu heidutu, sest et telekas isenesest nagu menüüna toimib väga hästi. Ja, kõik... ja siin on opsüsteem muideks Tizen, et kes teab, mis asja on Tizen, see on Samsungi enda arendatud opsüsteem, mida küll nutiseadmetele on. Vastukaal Androidile. Jah, et kogu see telekas elab selle peal ja peab ütlema, et need teleka menüüd ja kõik see on väga sümpaatne. Ja sellises väikses pildis on see Kanal 2 täitsa nagu... Hakkab looma. Hakkab looma nagu, jah. No, peaaegu juba nagu isegi HD-eks kisub, eks ole. Mõtte siia saaks neid panna siis kokku palju, 16 või? Umbes nii, sinna kanti. Okei. Ma võin siit oma artiklist veel siteerida mõningaid sellised aspekte, mis selle teleka puhul on väga ägedad, aga samal ajal võib-olla ma isegi seda ei tee. Ma pigem ütleks niimoodi tõepoolest, et konkreetne mudel, kui me jätame selle Edge LED-i kõrvale, on siit telekana väga hea, et siin on kõik asjad olemas, siin on korralik helipool, siin taga on isegi subwooferid, eks ole. Siin on võimalik equalizerist, et kui ma võtan puldi kohe heliosakond, see avanes siit kohe nagu imeväel klõpsti, eks ole, siis on võimalik siit hakata kohe ka equalizerit reguleerima. Ütleme nii, et 5000 euro eest on siin seda tarkvara küll, eks see töötab? On, et ta on hea telekas, kui interneti ühendus tal stabiilne oleks, eks ole. Ja siin on ka võimalik teda näiteks häälkäsklustega juhtida, kuskilt ülevalt avaneb see, kuidas meil see menüüsid avanes. Nii, näed, mingis spordirežiim aga väga äge, et see paneb kõigele juurde sellise staadioni kaja. Et siis, kui... Ja roaar nagu mis see juhtunud. ja, aga ma ei leiagi näed seda, näed selline lugu saab siin niimoodi teha, häältuvastus, no vaatame, ütleme midagi. Ja mikrofon on muideks, ma tuletan meelde sulle puldi sees. Sest... Channel up. Opa. Ja pilved alt oli jälle. Opa, töötaseks ole, aga ütleme midagi veel. Ütleme näiteks, või ütleme enteri. Volume up äkki. Ärma ütleme volume up. volume down. Ta vist ei kuula mind praegu. Ta, kuidas ta mind kuulab? Aha, nii. Volume down. Uskumatu, meil ennem volume downi peal avanes interneti browser otsingu mootoriga Bing. Jaa, aga see telekas tegelikult volume down. Teab seda, et kui on nagu vaja demo teha, siis ta töötab. Tundub küll nii, jah. Aga ühe asja, mis mulle tundub veel nende erinevate uute telekatega kaasa saab, on see kift kumerus. Et oskad sa mulle nagu Bing. Öelda, et miks seda vaja on? Kumerus. Ei, see ei enam ei toimi. No, kumerus on see, et vaata ikka kinoefekt, eks ole, et ekraan on nii suur. See ongi, tegelikult see asjal on ka täitsa tõsine point tõesti selles, et kui sa oled telekale lähemalt, just. Kui sa oled tõesti siin meetri kaugusel ja vaatad 4K sisu, siis see, siis see loob nagu selle fiilingu, et sa oled ekraanist võrdsel kaugusel ka servadest ja keskpunktist suhteliselt, eks ole. Küll aga see kumerus... Et see on isegi nagu praktiline asi, nagu justkui, et see ei ole mingi niukene nii-öelda kumerus LG telefonil. Et... Ma nagu ei ütleks, no see nii ja naad. No, tegelikult ilmselt nüüd võib siin vaielda, et kas ta on äge või ei ole. Viimasel ihval, kui ma meenutan, siis isegi Samsung näitas siis sellised telekad, mis nupust läksid sirgeks. On, ja. Nii et sul oli võimalik siis seda painutada. Okei, okay. Jaa, ma jäin seal. Tahad, kas ta on kumer või ole. Ta annab suure ekraani puhul lähedalt vaadates kahtlemata mingi teatava efekti, eks ole. Aga et see nüüd kõik nagu väga oho on. Ta pigem tõmbab ka, mis on nagu natuke naljakas, ma ei tea, võibolla siin paistab, võibolla ei paista. Et kui lamp muidu peegeldab ühe täpina, siis kui on telekas kumer, siis ta peegeldab triibuna. Sest ta tõmmatakse siukseks pikaks, eks ole. Mm-hmm. Küll aga selle teleka all on veel muidu ka Samsungi spetsiaalne kumer või nõgus on siis õige öelda, tegelikult nõgus soundbar. Et siis matchiks selle teemaga? Jah, et sa saad siis ikka korraliku soundi, küll see soundbar ise ei tee veel head passi, selleks on siin laua alga veel eraldi kast, kus siis seda tümakat tuleb. Aga me seda tõmban... me ei saa kahjuks temada, muidu lihtsalt me ei saaks pärast seda pilti lõigata nagu 4K-s nii hästi. Jaa, et seda ei saa praegu panna. Kas sa oskad öelda, ikkagi ma küsin selle küsimuse ära, sest mina näiteks ei saa aru, nagu, et mis tähendab see K seal nelja taga? Nagu? See on kilo. Kilo? Mm-hmm. Nagu tuhat. Nagu tuhat, jah. Kaspar mm-hmm. nagu kilo. Nagu Kaspar, nagu kilo, jah. Kilo Kaspar. Jah, et... 4 kilo. Et see on selline släng, ütleme. Ja, see on släng, jah. Aga noh, meie saate plussiks praegu võib ikkagi öelda ka seda, et kui tavaliselt te vaatate Kanal 2, eks ole, ja see ei ole 4K, see on see palju väiksem, eks ole. See oli isegi K-dest pole, et nüüd ta on, eks ole, meie saatet. Ja kus meie huvitate kommentaarid. Ma võiks tegelikult järgmist saadet, mis hakkab lihtsalt kommenteerida. Ja samas saame alati kommenteerida ka pildi kvaliteeti. Just. Et kuidas see parajasti on ja kuidas see ei ole. Aga jutu kokkuvõtteks ütleme seda, kui te tahate täna saada head telekat, siis te ilmselt 4K-st ei pääse.
Nii lihtne see on. Ja, lihtsalt on seal kaasas. See on lihtsalt kaasas. Ja. Kui te tahate saada väga head telekat, siis ma soovitan vaadata LCD ekraani puhul kindlasti seda Direct LED-i. See on siis tippmudel ja ekraani suuruse osas tasubki mõelda, kui kaugelt seda telekat hakkate vaatama. Et kui teil on plaanis hakata telekat vaatama väga kaugelt, siis ostke ekraan suur, aga kui te tahate vaadata tõesti siin 4K või ka Full HD sisu, siis ei tasu mõelda, et te ostate kas või elate mingis 100 ruutmeetrises või 500 ruutmeetrises majas või toas ja panete selle pisikse teleka siis nagu suhteliselt pisikse teleka ühte nurka ja siis sealt tuleb mingi Full HD või 4K pilt, sellel ei ole pointi. Et tegelikult, kui sa vaatad siit 4K pilti ja lähed juba kaugemale kui 3-4 meetrit, siis seda efekti enam pole. Mm. Et sa ei näe enam silmaga vahet, on see Full HD või 4K. Et isegi 65-tolline ei ole 4K jaoks üldse suur ekraan. Et seda ekraani tuleb 4K puhul vaadata lähedalt ja muude asjade puhul. Ja see on nagu harjumata natukene. Siin kohal vist ma sain aru, tegelikult saate alguses oli see, et päris ei tasu vist võtta neid 600 euros ja neid 4K telekaid, sest et tänapäeval olemetega olemas ju telefonid, mis teevad 4K's ja on ka olemas uus GoPro, mis teeb väga kifti ja, 4K's ja pilti. Ja ma jään ikka droone. Droone, ja, just, et ja. Tuleb ju niigil ju 4K droone. Ja Phantomil juba tuli, eks? Just Phantomil tuli. Et tegelikult nagu seda sisu, mida kodus pärast nagu siis mõnuga lähedalt vaadata. Saad ise teha. Saad ise teha, sest ei anta, aga siis teed ise. Tegelikult vanasti oli ju kogu aeg selline asja, et sul ei olnud midagi, siis tegid ise. Ja väga hea on, kui muideks vaadata 4K telekast fotoosid. See on 8 megapikslit, nad on ilusad teravad. Ja, et siin ei ole kõigele midagi öelda, et see on ikkagist ju ka sellest iMaci 27 saatest tuli see välja, et sul on vaja seda suurt kifte ekraanit, seda nina vastu panna. See on kõik on ilus. No aga tõmbame siis otsalt sellega kokku. Lähme paneme nina vastu ja proovime seal YouTube tööle saada. Lõpetame oma informatiivse saatelõigu siis tänaseks ära.